monde, j'espère que vous allez super bien. Je suis trop contente de vous retrouver dans cette nouvelle vidéo pour cette nouvelle semaine. C'est absolument le bordel pour être franche, claire et précise. Lors de ma dernière vidéo et de mon dernier article, je vous avais dit que j'allais reprendre un rythme normal avec au moins une vidéo par semaine. Et en soi, la vidéo est tournée, la vidéo est faite, elle est juste pas montée, les photos n'ont pas été sélectionnées, l'article n'a pas été créé. Et du coup, la semaine dernière, vous avez absolument rien eu. Donc, j'avais pas vraiment menti, mais en fait, j'avais pas trouvé la motivation de monter la vidéo tout simplement et de faire la sélection des photos et tout ça. Il s'est passé beaucoup de choses dans ma vie et du coup, j'ai laissé complètement de côté ce tuto que je vous avais pourtant promis et que je vous avais pourtant filmé. Mais rien n'est perdu, rassurez-vous, même si cette semaine on se retrouve avec ce look qui n'a absolument rien à voir avec le look que j'avais prévu pour la semaine dernière. Je vous le mettrai quand même la semaine prochaine parce que j'espère d'ici là que j'aurai retrouvé une certaine motivation et que du coup je vous la posterai. Donc je suis vraiment désolée, c'était pas calculé, c'était pas méchant, c'était pas un faux espoir ou je ne sais quoi, c'est juste que voilà, des fois dans la vie il se passe des choses et on a moins la tête à ça ou je ne sais quoi. Bref. Du coup, je ne me voyais absolument pas du tout revenir cette semaine avec cette fameuse vidéo parce que vraiment, elle n'a rien à voir avec le look que j'ai maintenant. Et comme vous savez, ce week-end, c'est Coachella aux États-Unis, enfin plus précisément à Los Angeles. Et forcément, j'avais envie, comme l'année dernière, j'avais fait de vous partager un make-up ultra coloré, ultra tendance et ultra Coachella forcément. Donc je pouvais pas juste revenir comme ça et vous pondre un truc qui n'a absolument rien à voir avec ce week-end que j'adore et auquel je rêve de pouvoir assister un jour. Donc je suis là avec ce tuto et j'espère vraiment que ça vous plaira parce que c'est ultra coloré, pailleté. En fait c'est ultra festival Coachella, hein, si vous connaissez pas. Je vous laisse regarder sur Google parce que vous allez être surpris, j'espère en bien et j'espère que je vous mettrai pas trop le seum dans le sens de moi aussi je voulais y aller en fait. Comme toujours c'est hyper simple, je fais que des choses qui sont ultra réalisables pour tout le monde et surtout dans l'intérêt qu'on s'amuse, qu'on prenne vraiment du plaisir. Donc j'espère vraiment que ça vous plaira. Je vous fais les formalités quand même, hein, parce que ça fait 15 jours qu'on s'est pas vu. Je vous donne rendez-vous sur le blog qui s'affiche juste ici, comme toujours, pour retrouver tous les produits que j'aurai utilisés, forcément. Les photos du look, hein, parce que c'est très important en vidéo et en photo, ça rend pas pareil. Et surtout pour pouvoir me rejoindre sur les réseaux sociaux qui sont tous donc sur le site et qui sont de toute façon dans la barre d'infos si jamais vous ne les avez toujours pas. Donc je vous fais confiance, on se retrouve là-bas, tout ça. Et en attendant, je vous laisse évidemment avec le super tuto de ce super make-up. Encore et toujours, on commence avec Magical Moringa, la base de maquillage de chez Lush qui va venir hydrater et faire tenir mon maquillage plus longtemps, ça c'est sûr, et surtout matifier mon teint. Mon fond de teint c'est toujours le même, c'est le All Day Luminous White Lace de chez NARS en teinte Santa Fe que j'applique avec un pinceau parce qu'il est liquide et que c'est vachement plus simple et plus pratique. Donc je l'applique partout. Je vais pas vous faire un dessin, hein, puisque là, normalement tout le monde sait appliquer du fond de teint. Toujours en concealer, le Lock It de chez Kat Von D Beauty. Je suis vraiment tombée amoureuse de ce produit. Il est absolument génial. Donc je viens le poser sur mes cernes, mon nez, mon front, mon menton et l'arc de Cupidon. Et je viens le travailler avec mon Beauty Blender. C'est vraiment un régal à travailler et surtout il ne bouge pas de la journée. C'est vraiment mon gros coup de cœur. Je viens fixer tout ça avec la HD Studio Photogénique de chez NYX, toujours avec mon Beauty Blender pour commencer, surtout sur les zones où j'ai appliqué tout simplement mon concealer, donc les cernes, le nez, le front et le menton, et après je reprends le tout assez grossièrement avec un gros pinceau, histoire de matifier mon visage. J'enlève le surplus de matière avec un pinceau goupillon de mes sourcils.
Et je viens bien entendu les redessiner et les remplir avec la Naked Basics 2 de chez Urban Decay et en mélangeant les fards Cover et Primal comme je fais habituellement jusqu'ici. On ne change surtout pas étant donné que les teintes correspondent toujours à la couleur de mes sourcils, donc jusqu'ici tout va bien. Encore une fois, je retire l'excès de matière avec mon pinceau goupillon et je viens fixer le tout avec le Brow Timer, toujours de chez Urban Decay et toujours en teinte clear. J'applique la base à paupières, la Eyeshadow Primer Potion de chez Urban Decay sur ma paupière, enfin en tout cas sur le ras de cils supérieur et le coin interne de ma paupière parce que c'est là que je vais venir travailler mon maquillage en fait. Et on passe à ce fameux maquillage grâce au Glide On Eye Pencil de chez Urban Decay et je vais commencer par appliquer Asphyxia dans le coin interne de mon œil. Donc en ras de cils, hein, comme si j'appliquais un eyeliner tout simplement. J'applique ensuite Psychedelic Sister en continuant tout simplement en faisant une espèce de dégradé, donc toujours sur la ligne de mes cils supérieurs. Et je finis avec Plushy que j'applique encore une fois à la suite des deux autres, toujours dans un esprit de dégradé et pour avoir un esprit eyeliner encore une fois. Je prends ensuite la Vice Lipstick Palette de chez Urban Decay et je vais tout repasser avec ces rouges à lèvres tout simplement parce qu'ils sont hyper intenses et que ça tiendra beaucoup plus longtemps dans la journée. Donc je commence avec Vanity Kills que j'applique donc dans le coin interne de mes yeux là où j'avais appliqué Asphyxia. Je prends ensuite Firebird que j'applique là où j'avais appliqué Psychedelic Sister si je ne me trompe pas. Pareil pour avoir un effet estompé, je viens l'appliquer et je l'estompe au fur et à mesure. Et je finis avec Speedball. Et là encore, je viens l'appliquer pour donc dessiner mon eyeliner et venir fondre la teinte avec celle que j'ai appliquée précédemment. Comme je ne trouvais pas une assez grosse différence entre Speedball et Firebird, je viens appliquer un matte lipstick, donc toujours de chez Urban Decay. Et là, c'est la teinte Blackmail, qui est donc un violet très très foncé et que je vais appliquer donc juste sur la pointe de mon eyeliner, juste pour voilà, continuer mon dégradé de violet. Place aux paillettes, ce sera les Heavy Metal Glitter Eyeliner de chez Urban Decay et je commence avec Catfight que j'applique donc dans le coin interne de mon regard, évidemment les plus clairs sur les plus clairs, hein, jusque là vous me suivez. Je prends ensuite Metalhead qui est donc un violet un peu plus foncé et toujours dans ce souci de dégrader, je viens l'appliquer au fur et à mesure tout le long de mon ras de cils. Comme on a fait précédemment avec les crayons et les lipsticks. Et je finis avec Headbanger que j'applique donc sur le reste de mon eyeliner pour venir soutenir un petit peu cette couleur foncée et apporter quand même cette touche de paillettes. Je viens appliquer le Wonder Pencil de chez NYX en teinte médium dans la partie muqueuse de mon œil, tout simplement supérieure et inférieure pour venir ouvrir encore plus mon regard. Ensuite avec la Shade and Light de chez Kat Von D Beauty, je viens nettoyer et retracer, apporter de la lumière comme vous voulez, utiliser le terme que vous voulez, avec lévitation et lyrique sous mes yeux, mon nez, mon front et mon menton. Et je viens évidemment tracer mon contouring avec Subconscious que j'applique dans le creux de mes joues, sur ma mâchoire et sur les arêtes de mon nez, vraiment donc pour redessiner mon visage comme toujours, hein, vous avez l'habitude. Je
Je prends ensuite la Moonchild de chez Anastasia Beverly Hills et je vais venir mélanger Purple House Shows et Blue Moon pour pouvoir tracer mon ras de cils inférieur cette fois-ci pour venir vraiment apporter de la lumière à mon regard. J'hésite pas à en mettre également dans le coin interne de mon œil pour encore une fois apporter de la lumière et éclairer mon regard. Je prends ensuite Lucky Cover que j'applique sous mon arcade sourcilière, encore une fois pour apporter de la lumière et ce côté scintillant. Et je reprends Blue Moon juste pour l'appliquer en tant que highlighter qui est quand même la base principale de cette palette, donc sur mes pommettes, sur le bout de mon nez et bien sûr sur l'arc de Cupidon. En guise de mascara, je ne change pas, on est toujours sur le Better Than Sex de chez Too Faced, mais cette fois-ci on va utiliser le waterproof parce qu'on part en festival et il faut que ça tienne toute la journée malgré la transpiration, les jets d'eau ou je ne sais quoi. Donc je pense que c'est la meilleure solution. Donc comme toujours j'en mets sur les cils supérieurs et sur les cils inférieurs pour pouvoir ouvrir réellement mon regard au maximum. On va passer aux petites touches festival et festives et je vais me munir du Gwen Stefani lipstick de chez Urban Decay et ce sera la teinte Firebird et je viens tracer des petits points par-ci par-là histoire voilà, de donner vraiment ce côté Coachella à ce make-up. Et je vais faire pareil avec le matte lipstick de chez Urban Decay en teinte Blackmail que j'ajoute à la suite de mes points précédents. Et n'hésitez pas à en rajouter, à en faire plus, à en faire moins, à en faire de toutes les couleurs que vous voulez. C'est l'occasion de s'amuser. Pour ce qui est du blush, je vais opter pour le Afterglow, toujours de chez Urban Decay. Et là, ce sera la teinte Obsess parce que évidemment, c'est un rose et que ça ira parfaitement avec ce maquillage. Et bien sûr, pour terminer, la bouche et quoi de mieux qu'un violet puisque de toute façon tout ce maquillage tourne autour du violet, donc c'est un Révolution de chez Urban Decay. Je ne sais pas si je l'avais déjà dit mais je vous le redis, c'est donc un rouge à lèvres liquide qui est donc violet, c'est la teinte Bittersweet et j'espère vraiment qu'elle vous plaira parce que moi c'est vraiment une teinte que j'adore et surtout ils sont ultra confortables. Et comme ça suffisait pas, je vais rajouter des petits points blancs, donc c'est le Colored Felt Tip Liner de chez NYX en teinte White. Je viens faire juste 2 petits ronds dans le coin interne de mon regard, juste histoire d'apporter encore plus de lumière et encore plus ce côté festival. Donc voilà pour ce maquillage et pour ce look, j'espère sincèrement que ça vous aura plu et que vous avez eu envie de le découvrir grâce au look que je vous avais proposé dimanche dernier. On se retrouve sur le blog en tout cas. Comme toujours, je compte sur vous pour les likes et je vous dis à la prochaine. Bye!